Глубокие соболезнования родственникам погибшего на Украине Адама Хамхоева выражают представители правительства и парламента Ингушетии. Новость о гибели капитана Хамхоева стала для всех новым потрясением. Республика лишилась достойного сына своего народа. ДагадоагӀа массанена, гӀолохмех мел волча, дикий партийнах дӀаболалуш хилча. ХӀаьта шоай цхьаккха декхар кхоачашдаь ма хиннабий, кхыдола дахьан, духьа дахьан, эсман совгӀат ца дийцаш, дахьан, дахьан дац. Даьла, Даьла элча, вай устаз раьза хилва шоана, хьадаьхкача шоашта хилча халон къинтӀера довла, ер кӀаьнк дика а вар, дукха адам эттад вар. ТӀаккха тахан дий хьона, балхара хьа а даьхка, хьа а даьхка, тхо лерхӀам бе, цу кӀаьнка лерхӀам бе, хӀама даьхка дий шо. Дала эша ма дора шо. Шоай болх дӀабахьа, укх мехка эша долаш да хӀама де, укх мехка хӀама сий даккха, Дала ер мохк сий баккха, вай къаман юкъе барт йиш тоаде, Дала эша ма дора шо, могаш. ХӀара цӀагӀа, гӀалгӀай цӀагӀа, е тайпа, е хатар латташ. Латташ, латташ. Наха мохк лераш йола. И кулги нах сакъера, шоана Дала эша дора. Вай тӀалаца вай паччахьо яхар ца деш дац чу вай. Да дац, да дац, цу гӀулакха вай паччахьалкхе, и моттиг лелае еза. Капитан Адам Хамхоев окончил Рязанское высшее командное училище воздушно-десантных войск. До участия в спецоперации на Украине служил в Ульяновске. В войсках ВДВ его знали как блестящего офицера и компетентного командира. Он находился в активе офицеров, которые первыми оказывали поддержку землякам за пределами Ингушетии. Вот видео, которое Адам до своей кончины отправлял родителям. На кадрах Хамхоев вместе с боевыми товарищами находится на передовой. Адам Ярахович погиб ночью с 20 на 21 мая в ходе спецоперации на Украине. Он был командиром десантно-штурмовой роты десантно-штурмового батальона 31-й гвардейской отдельной десантно-штурмовой бригады. Дийша, дийша. Звани хьаийца, ший болх беш, лелаш саг вар ер, десантно-штурмовой бригада вар, цу чу хӀанз волча хана. Машбацали ден нийса денад. ХӀанз укхун нийса кӀаьнк ва, цхьан кӀаьнк бисав укхун, кхы хӀама дац. Ну, тахан Машбацали ден Даьла кхел нийса этта латтар. Вай кагий нах ден арми хила беза, цхьан шоай обязанность мийцар, скажем. Кхыдола къамар, ци деррига къам цига ма дий. ДӀаваха, дӀаваха, болх баьб, ший де дезар хьа а даьд. Дала деза метта даькъала йойла цунна, Дала гешт долда царна, мел байначарна. Дала лораболба уж. Адам приходится родным племянником заместителя министра обороны России Юнус-Бека Евкурова. Он был самым старшим сыном в семье. Родственники, знакомые, сослуживцы и все те, кто его знал, отзываются о нём с особой теплотой. ХӀанз цигара хьадена хӀама да, хьабаьхкачар дийнал долаш, ший яхар моттиг лелаеш хьабена. Ший рота цхьана ма байна бий уж. Цхьана байна уж берригаш, 12 саг. Нах лоархӀаш, Ӏаьдало лоархӀаш, дийнал Дала иштта дӀаязде. ДӀачакхдаьннад из. Дика кӀаьнк вар, зӀамига волча хана денз хьакхийча, укхаза лоалахошта воагӀаш, шийна тӀадоацар ца леладеш. ТӀаккха ший балха тӀа нах лоархӀаш, дӀавахача мехка Ӏаьдало ше дӀавахийтача, тахан хьанийсденнад Даьла кхел. Цига моллагӀа вар вай йоагӀача, цо дера хьаде дезаш ма дий вай паччахьо яхар. Похоронили Адама Хамхоева в минувшее воскресенье в Карабулаке. У него остался сын. Капитан погиб на 31-м году жизни. Отцу погибшего передали материальную помощь от главы Ингушетии Махмуда-Али Калиматова. Вайначох Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Зелимхан Калоев, Магомед Дидигов, Новости 24.